Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Спектакль ҫитӗнекен ӑрӑва вӗренесси тӗп вырӑнта пулмаллине, ҫемьери ырӑ кӑмӑллӑ хутшӑнусем пурнӑҫра чи хакли пулнине вӗрентет. Ҫамрӑксен театрӗнче черетлӗ премьера. Кӑҫал вунӑ уйӑхра республикӑра ҫул-йӗр инкекӗнче 66 ҫуран ҫӳрекен вилнӗ, 403-шӗ аманнӑ. Вӗсем Кремльти хисеплӗ караулта тӑрӗҫ, тӗрлӗ мероприятие хутшӑнӗҫ. Чӑвашсен вунӑ каччи президент полкӗнче хӗсметре тӑрӗ. Юлашки 5 ҫулта пирӗн республикӑра 100 ытла инвестици проекчӗ пурнӑҫланнӑ. Ҫакӑ республикӑра пурӑнакан 12 000 ҫынна пысӑк технологиллӗ ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтернӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта паян брусчатка тата кирпӗч кӑларма пуҫларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Хӗрлӗ Хӑйӑва касрӗ те клинкер плитки кӑларакан ҫӗнӗ завод ӗҫлесе кайрӗ. Ку шӑпах ҫулталӑк каялла пулнӑччӗ. Раҫҫей Федерацинче кун пек плитана кӑларакансем ҫук. Унччен ӑна илсе килнӗ Европа ҫӗршывӗсенчен. Малашне пирӗн Раҫҫей Федераци шайӗнче сутӑнать ҫак продукци. Завод малалла аталанать. Паян кӑна ҫирӗппӗнех калама пулать, кунта малашне кирпӗч те, брусчатка та кӑларма хатӗр. Комплекса спутник хулара ҫӗклени ӑнсӑртран мар. Пысӑк квалификациллӗ специалистсем пуррине, тӑм карьери ҫывӑхра пулнине шута илнӗ. Импорта ылмаштаракан ҫӗнӗ производство линийӗ хута кайни ҫулталӑкне 40 миллион кирпӗч кӑларма май парӗ. Пӗтӗмпех автоматизацилени ӗҫе самай ҫӑмӑллатӗ. Пур ҫӗрте те роботсем ӗҫлеҫҫӗ. Самый йывӑрри кнопкӑна пусмалла ҫеҫ. И пӑхмалла конкретно телевизор ҫине пӑхса ларнӑ пек, мӗнле ӗҫлет ҫак лини. Урӑх йывӑрри ҫуккӑ. Ҫӗнӗ производство линийӗ уҫӑлни 125 ҫынна ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтернӗ. Кунта тӑрӑшакансен вӑтам ӳсӗмӗ 35-40 ҫулпа танлашать. Шалу уйӑхне 30 пин тенкӗ. Ҫӗнӗ заводра коллектив питӗ, питӗ тус-юлташлӑ. Сменӑра ҫичӗ ҫын, газооператор, дежурный электрик и водитель погрузчика пулать ӗнтӗ. Заводра ӗҫлеме йывӑр пулмасть. Ҫӗнӗ завод уҫӑлнӑ ятпа мӗнле калас, Хусана ҫӳрес, ҫӳресе укҫа ӗҫлесе иличчен ку вӑл укҫана кунта та ӗҫлесе илме пулать тесшӗн. Кунта эпӗ оператор, экструдер пулса ӗҫлетӗп. Кунта, получается, тӑм, тӑм хутӑшса тӑмран уже резкӑра кирпӗч тухать. Весь компьютеризация, хӑех все на автомате ӗҫлет. Ну, сбой пулсан весь ручнойпа та куҫарма пулать. Физически йывӑр ӗҫ мар. Пӑхса контролировать тумалла ҫеҫ пулать. Кунта тӑвакан кирпӗч сивве тӳсӗмлӗ, экологи тӗлӗшӗнчен малашне предприяти тата строительство тытӑмӗнче усӑ куракан продукци хатӗрлекен темиҫе завод хута яма палӑртать. Унта республикӑра пурӑнакан тата тепӗр 3000 ытла ҫын ӗҫлеме пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Шупашкар хулин социаллӑ тата экономика лару-тӑрӑвне тӑнӑҫлӑх кӗртес тӗлӗшпе 2011 ҫулта хула администрацийӗ ҫумӗнче ӗҫ ушкӑнӗ йӗркеленӗ. Кӑҫал ун пилӗк ларӑвӗ иртнӗ. Налукпа ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлемен 106 организацие чӗнсе тӗрӗсленӗ. Паян та халӑх умӗнче хӑшӗ-пӗрин питне хӗретрӗҫ. Кӑҫалхи кӑрлач авӑн уйӑхӗсенче ирттернӗ ӗҫ пӗтӗмлетӗвӗпе налук тӳлемен организацисене 400 миллион тенке яхӑн парӑм тӳлеттернӗ. Унсӑр пуҫне хула администрацинче ӗҫ укҫине тивӗҫлӗ тӳлемен тата конвертпа паракан организацисене тӑрӑ шыв ҫине кӑларас енӗпе хӗрӳ лини ӗҫлет. Телефонпа шӑнкӑравласа каланӑ информацие Чӑваш Ен прокуратурине пӗлтереҫҫӗ. Паянхи кун ҫакӑн пек 12 пӗлтерӳ шута илнӗ. Вӗсене тӗрӗслеме ятарлӑ рейд та ирттернӗ. Паянхи ларӑва 21 организаци ертӳҫине чӗнсе итлерӗҫ. Налук службин ӗҫченӗсем кашнинпех ҫирӗп калаҫрӗҫ. «Русский дом» организаци представителӗ Наталья Васильева ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳленӗ пулин те налук куҫарман. Предприяти представителӗ ҫакна экономикӑри йывӑр лару-тӑрупа ҫыхӑннине сӑлтавлать. «Ореол» организаци ертӳҫи Анастасия Емельянова пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи кун 18 ҫын ӗҫлекен организацире ӗҫ укҫине кашниех вӑхӑтра илет. Ҫапах та ҫакӑ организаци налук тӳлесрен час-часах пӑрӑнать. Пӗлтӗр пӗр пус та куҫарман. Кӑҫал вара ҫу тата ҫӗртме уйӑхӗсенче пӗтӗмӗшле 26. 46 пин тенкӗ кӑна куҫарса панӑ. Ертӳҫӗ ҫакна кризиспа ҫыхӑнтарать. Клиентсем вара йывӑр лару-тӑрӑва пула банкрута тухнӑ та парӑма тӳлемеҫҫӗ. Темле йывӑр лару-тӑру пулсан та налука вӑхӑтра тата тивӗҫлӗ тӳлемеллине пӗлтереҫҫӗ налук службин ӗҫченӗсем. Унсӑрӑн штраф тӳлесрен хӑтӑлма ҫук. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Анастасия Алексеева, Расиль Мухаметов. Ыран республикӑри мӗнпур районпа хулара пӗрлехи информаци кунӗ иртет. Тӗрлӗ ведомство ӗҫченӗсенчен йӗркеленӗ ушкӑнсем ҫынсене усӑллӑ информаципе тивӗҫтерӗҫ. Кун йӗркинче ҫичӗ ыйту. Вӗсенчен пӗри 2016 ҫулта ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкне ирттересси. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗ шкулсене ҫӗклесси тата кивелнисене юсасси ҫинчен каласа парӗҫ. Кӑҫалхи раштав уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче пӗрлехи йышӑну кунӗ иртӗ. 2016 ҫулта ял хуҫалӑх ҫыравӗ пулӗ. Информаци ушкӑнӗсен ӑна хуҫалӑхсен мӗнле хатӗрленмелли ҫинчен те пӗлтермелле. Кӗрхи-хӗллехи пушар хӑрушсӑрлӑхӗ пирки тепӗр хут асӑрхаттарма палӑртнӑ. Республикӑра кальян туртакансемпе кӗрешес енӗпе уйӑхлӑх иртет. Пӗрлехи информаци кунне хутшӑнакансем Чӑваш Енре пурӑнакансене ҫак сиенлӗ йӑла пирки пӗлтерме тӗллев лартнӑ. Конвертпа шалу тӳлекенсем пирки те ҫивӗч калаҫу пулӗ. Ҫулсерен республикӑри каччӑсене Кремльти президент полкне илсе каяҫҫӗ. Чӑваш Енри 10 каччӑна паян сумлӑ чаҫе ӑсатрӗҫ. Чыслава Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев та хутшӑнчӗ. Президент полкӗнче ҫар тивӗҫне пурнӑҫланисем ҫирӗп утма та, ҫумри юлташне туйма та хӑнӑхса ҫитнӗ. Ҫулталӑк кӑна службӑра тӑнӑ пулсан та питӗ улшӑннӑ каччӑсем. Вӗсем халӗ унчченхинчен хӑюллӑрах та, вӑйлӑрах та. Чӑваш Ен чысне тивӗҫлӗ хӳтӗленисене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев тав турӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ячӗпе алла ҫыхмалли сехетсем парнелерӗ. Кӑҫал та яланхи пекех Кремльти полка каякансене питӗ тӗплӗн суйласа илнӗ. Каччӑсен сывлӑхне те, вӗсен ӑс-хакӑлне те шута илнӗ. Хӑйсем чи сумлӑ полка лекнишӗн яшсем савӑннӑ. Нумайӑшӗ мӗн пӗчӗкренех ҫакӑн пирки ӗмӗтленнӗ. Эп хатӗрленсе армине каяссине кашни кун чупса 3 километрпа отжиманисем туса 30 раз, подтягивание 15 раз хатӗрленсе икӗ уйӑх халь кайма хатӗр. Пирӗншӗн пысӑк тивӗҫ пирӗнне вӑл ҫавӑнта лекнишӗн. Эпир надеемся, что вӑл достойно служить тӑвать. Пирӗн Российӑна, чӑваша тивӗҫлӗ салтак пуласса шанатпӑр. Республикӑри ҫар комиссариачӗн Канаш хулинчи пуху пунктӗнче 10 каччӑна Раҫҫей Президенчӗн полкне савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ӑсатрӗҫ. Элитлӑ ҫар чаҫне кӑҫалхипе вуннӑмӗш ушкӑн каять. Кӗҫех салтак атти тӑхӑнакан каччӑсене ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе пурнӑҫлама ӑнӑҫу сунчӗҫ. Ку ачасем чӑнах та пӗтӗм енӗпе тӑрӑшуллӑ, спортра та, вӗренӳре те, тӗрлӗ активлӑ пурнӑҫра та шутлатпӑр вӗсем чӑнах та пирӗн республика шайне татах та ҫӳлерех тесе хӑйсен службинче хӑйсене только лайӑх енӗпе кӑтартасса. Чӑваш Республикин ҫар комиссарӗ Александр Макрушин чӑваш каччисем яланах командирсем хушнине тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланине, кирек ӑҫта та вӗсене чӑн малтан шанчӑклӑ пулнишӗн хисепленине палӑртрӗ. Президент полкне суйласа илнӗ 10 каччӑна пурте ӑнӑҫупа сывлӑх сунса ӑсатрӗҫ. Тепӗр ҫулталӑкран кӗтсе илме шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Республикӑра 6500 нумай ачаллӑ ҫемье. Патшалӑх программипе килӗшӳллӗн вӗсенчен кашниех ҫӗр лаптӑк илме тивӗҫ. Ҫемьесен 55 процентне ҫӗрпе тивӗҫтернӗ. Анчах вӗсенчен чылайӑшӗ пӳрт лартма васкамасть. Ҫакӑ мӗнпе ҫыхӑннине пӗлме пирӗн журналистсем Муркаш районне ҫитсе килчӗҫ. Муркаш районӗнче вырнаҫнӑ Катькас ял ҫывӑхӗнчи 3 е ытларах ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗ уйӑрса панӑ. Кунтах Шупашкарти ҫемьесене те ҫӗр параҫҫӗ. Вырӑнӗ меллӗ, аслӑ ҫултан инҫех мар, вӑрманӗ те ҫывӑх. Планпа килӗшӳллӗн малашне кунта шкул та, ача сачӗ те, сиплев учрежденийӗ те, суту-илӳ центрӗ те пулмалла. Анчах паян инженери сечӗсем ҫукки ҫынсене чӑрмав кӳрет. Апла пулин те ҫурт хӑпартакансем ҫук мар. Ҫак участока Любимовсен многодетная семья, нумай ачаллӑ семья пирӗн Катикасси сельский поселенинче. Пӗлтӗр вӗсене ҫак. пӗлтӗрхи ҫул ҫак участока вӗсем оформить туса, кӑҫал уже вот пурӑнмалли кил-ҫурт строить тӑваҫҫӗ. Ҫитес ҫул шутлатпӑр та, ҫакӑн пек строительство тума пуҫлакансем та нумайрах пулаҫҫӗ. Пӗтӗмпе Муркаш районӗнче 500 ытла нумай ачаллӑ ҫемье. Патшалӑх тивӗҫтернӗ пурлӑха регистрацилеме 325 ҫемье заявлени ҫырнӑ. Вӗсенчен 150-шӗ ҫӗр лаптӑкне илнӗ. Администраци ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, халӗ инженери сечӗсен проектне тӑваҫҫӗ. Вӗсене пурнӑҫа кӗртсен Катькас ҫывӑхӗнче ҫӗнӗ урам ҫӗкленетех. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Ҫул ҫине тухсан тимлӗхе ҫухатмалла мар. Кӑҫал 10 уйӑхра республикӑра ҫул-йӗр инкекӗнче 66 ҫуран ҫӳрекен ҫын вилнӗ, 403-шӗ аманнӑ. Халӑха асӑрхаттарас тӗллевпе полици тӗрлӗ рейд ирттерет. Паян Чӑваш Енре ҫул ҫӳрев инспекцийӗ ҫул урлӑ каҫакан рейд ирттерет. Ҫынсем ытларах тимлӗ пулманран, юраман ҫӗртен каҫнӑран шар кураҫҫӗ. Каҫхине вара водительсене ҫул урлӑ каҫакана асӑрхама та йывӑртарах. Ҫавӑнпа та халӗ курткӑсене ятарлӑ ҫутатакан хӑюсемпе кӑлараҫҫӗ. Ун пек тум ҫук пулсан вара паллӑна сумка е тумтир ҫине ҫакма май пур. Операци транспорт ытларах ҫӳрекен автоҫулсем ҫинче, халӑх ҫул урлӑ каҫакан вырӑнсенче иртӗ. Шӑпах кунта инкек йышлӑ. Чӑваш Енри ҫул ҫӳрев инспекцийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, Енчен те ҫуран ҫӳрекен ҫул-йӗр правилине пӑсрӗ пулсан, ӑна 500 тенкӗ таран штрафлаҫҫӗ. Руль умӗнче ларакан водитель ҫул урлӑ каҫакана ирттерсе ямарӗ пулсан, 1500 тенкӗ кӑларса хумалла пулӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗнче черетлӗ премьера. Паян кунта Фанвизинӑн «Недоросль» спектакльне кӑларчӗҫ. Ҫӗнӗ ӗҫе шкул ачисемпе студентсем валли хатӗрленӗ. Влаҫа юратакан Простакова госпожа хӑйӗн ывӑлне Митрофанушкӑна пурнӑҫӑн мӗнпур йывӑрлӑхӗнчен хӑтарма хатӗр. Унӑн ывӑлӗн тутӑ та сывӑ пулмалла, яланах типтерлӗ те ӑшӑ тумланмалла. Митрофанушка валли чи лайӑх вӗрентекенсене чӗнеҫҫӗ. Анчах та тӑрлавсӑр каччӑ вӗренессишӗн чунмасть. Вӑл часрах авланас шухӑшлӑ. Юратнӑ амӑшӗ ӑна ку ӗҫре те пулӑшма хатӗр. Ку япала вӑл кирлӗ, ҫав тери кирлӗ паянхи шкул ачисене. Вӑл шкул ачисене кӑна мар, вӑл ашшӗ-амӑшӗсене те кирлӗ. Вӗсен те курас пулать ун пек япалана. Но но мӗнле лартатӑн, мӗнле лартатӑн, мӗнле вулатӑн, кашни япалана ӗнтӗ, кашни ӗҫе ҫӗнӗрен куҫпала ӗнтӗ, ҫӗнӗрен паянхи саманапа ҫыхӑнтарса ӑна тупсассӑн, ҫул-йӗрне тупсассӑн, сӑнарне тупсассӑн вӑл тӗлӗнмелле хитре илемлӗ янраса каять иккен. Недоросль хайлава шкул программине кӗртнӗрен унӑн сюжетне кашниех пӗлет. Анчах паян вӑл нихҫанхинчен ҫивӗч пек туйӑнать. Нумайӑшӗ хӑй вырӑнӗшӗн ҫеҫ хыпса ҫунать. Ҫакӑншӑн ҫынсене ним мар улталать. Денис Фанвизин драматург хӑйӗн пьесинче ҫын аллипе кӑвар туртакансене питленӗ те. Спектакль ҫитӗнекен ӑрӑва вӗренесси тӗп вырӑнта пулмаллине, ҫемьери ырӑ кӑмӑллӑ хутшӑнусем пурнӑҫра чи хакли пулнине вӗрентет. Комеди премьерине Ҫамрӑксен театрӗн пӗчӗк залӗнче чӳкӗн 24-мӗшӗнче 14 сехетре ҫитсе хаклама пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.